Kedamtang 2021 aningkan Chiti niphai 4 arni sorkar pen lamdon kachetok song throk atum angbong pen setame Karbi Anglong Autonomous Council kelik ahut BJP asong pen inghoi throk an nangpekpon nangji pusi hangdunlo. Bonta song throk aphan langplotsi inut aphan ta BJP rat chari asong atum kepekponpedet ajok kedamtang Aru niphai 26 arni lamjai sarpo Rupsing Ingti ahem thekup along pherangke amei padopon. Adap porphai 11 pen kepadopon bangso apherangke amei along lamjai sarpo Rupsing Ingti pen kaningjepon atengke Karbi Anglong Autonomous Council anghoi 26 angbong pen song throk atum aphan setame inghoi throk abangke nangpekpon nangji pusi BJP rat chari asong along hangdunlo pusi ningjepon. So kapachunji aphan abang nelitum methang setame sorkar along kachari ajakong kachiri along butu nang pusi nelitum chingvailo. Lapen song throk pen chingvaisi nelitum long throk an ke nelitum aphan nangpipon nangji, elong esong pen inut setame nangpipon nangji, tame so pen nangpiponpedet, laso apotsi nangtum aphan pi, neli ahin pen nangtum aphan kepha pen chetong kelang kere. Bonta nelitum bangso ticket kehangdun ateng pen longji pusi ning chethelo. Bonta kejut abangke nelitum aphan inut aphan ta piponpe. Nelitum BJP Karbi Anglong District Committee amaiphu Dhonsing Teron, Nijang Karbi Anglong District Committee amaiphu Rodip Ronghang, BJP Assam Pradesh amaiphu Bhabesh Kalita anparta Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan setame ningduk alanglitum pen pherangke athengno ningduk chepaklangpon. Laso alam aputhak abangke ningduklo. Athema nelitum BJP alongsi accord chetoklo, BJP sorkar alongsi lapen BJP alongsi nelitum angton pen masi jonlaplo. Lasi nelitum ningthelo longji pusi akhalo, setame non laso abangke nangpipedet. Lasi ning kepung pensi nelitum independent pen pusitame pathurdun nangkoklo puta song throk lamjai sarpo Rupsing Ingti pen pachiniponthu. Langhin pen Sarpangri Ingti Kathar lapen Phuloni pen Dirchuna Rongpi, Karbi Anglong Live.